Dusubiye kubaramutsa no kubaha ikaze banywanyi bacu mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro vy'iyi mboneshakure ya Hejuru TV. N'umwanya w'ayandi makuru hagezweho ku murango kuri uyu wa gatandatu kw'itariki ya 22 Ruheshi 2024. Tugiye kugaruka cane ku makuru havugwa mu gisata ca politike. Abashingamateka b'umugambwe CNL barandikiye umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi Honorable Daniel Giras Ndabirabe babimenyesha ko umugwi w'abashingamateka bamuka mu mugambwe CNL kirongowe na nyakubahwa umushingamateka Agathon Rwasa. Iryo kete ryahawe n'abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi banditse bavuga ko bitumvikana ingene umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi yokwemeza uwundi muntu arongoye mu rwego rw'abashingamateka bamuka mu mugambwe CNL, mu gihe rero hari n'urubanza rutaracibwa rujanye n'uko ikoraniro kaminuza ryabereye i Ngozi rivuga ko rihindura umukuru w'umugambwe CNL ritarikurikije amategeko. Ivyo bitumwa rero uwitwa ko yatowe muri ico citwa ikoraniro kaminuza arongora umugambwe CNL ata burenganzira na bumwe bafise bwo gukoranya no kurongora amatora, avuga ko akuye uwusanzwe arongoye mu rwego rw'abashingamateka bamuka mu mugambwe CNL na burya we adasanzwe ari n'umushingamateka. Ivyo rero bibaye nyuma yaho umugwi w'abashingamateka biyonkoye ku burongozi bw'umugambwe CNL burongowe n'umushingamateka Agathon Rwasa, bandikiye n'umukuru w'inama nshingamateka bumenyesha ko ugiye kurongora umugwi w'abashingamateka bamuka mu mugambwe CNL atari nyakubahwa umushingamateka Agathon Rwasa. Inyuma yo kuburabuzwa, inyuma yuko ashobora kwamburwa umugambwe wiwe, n'inkuru nyinshi zagiye ziboneka kandi zumvikana ko CNDD-FDD yoba ifise ukuboko muri izo mpinduka n'imidugararo irangwa muri CNL. Ibintu rero birabandanya guhindura isura. Agathon Rwasa we arashaka gusubizwa umugambwe mu minwe, ubwo n'imbere y'amategeko ari we akiwurongoye. Ivyo byose rero tugiye kubigaruka ko tubasomere ibiri muri iryo kete ryanditswe n'abo bashingamateka bashika kuri 18 nk'uko bigaragara ko basinye kuri iryo kete barungikiye umukuru w'inama nshingamateka Honorable Daniel Giras Ndabirabe. Fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko ibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose tubagezaho. Tujeje kubivuga mu buryo bw'imfunyapfunya, hari abashingamateka bandikiye umukuru w'inama nshingamateka Daniel Giras Ndabirabe n'abashingamateka rero baserukira umugambwe CNL mu nama nshingamateka y'u Burundi. Banditse kete rigira riti: mwubahwa murongoye inama nshingamateka y'u Burundi, tugendeye ku ikete ryadushikiriye binyuze ku mushingamateka Agathon Rwasa aramutswa umugambwe CNL imbere y'amategeko, akaba n'umuyobozi w'abashingamateka baserukira umugambwe CNL mu mugambwe watowe 100% n'abashingamateka bashika kuri 32 bemewe muri 2021 mu nama nshingamateka hagendewe ku ngingo ya 50 y'itegeko rigenga inama nshingamateka y'u Burundi. Twese dushize hamwe iri kete kugira ngo tubamenyeshe ibi bikurikira. Icambere, uwo mu rwego w'abashingamateka 18 bamenyesheje umukuru w'inama nshingamateka bagize bati: inama yabaye ku itariki ya 4 ukwezi kwa gatanu 2024 yashizeho Hakizimana Leopold Uwiyita uhagarariye abashingamateka ba CNL mu nama nshingamateka. Vyakozwe bidakurikije amategeko ndetse nitwemera ko aturongora nkatwe abashingamateka baturuka mu mugambwe CNL mu nama nshingamateka. Muravye neza, yashizweho na Nestor Girukishaka yihaye uburongozi bw'umugambwe mw'ikoraniro kaminuza takurikije amategeko ryabereye mu ntara ya Ngozi. Kabiri rero abo bashingamateka bamenyesha umukuru w'inama nshingamateka
bagize bati turabamenyesha ko ata mushinga amateka wemerewe gutegura no kubaremesha inama y'abashinga amateka b'umugambwe wa CNL nk'uko itegeko ribigenga mu ngingo ya 52 y'amategeko y'inama nshinga amateka y'u Burundi. Ikindi nuko mu mategeko abashinga amateka baserukira imigambwe yabo mu nama nshinga amateka bashirwaho bakurikije n'ingingo z'amategeko, kandi umurwi w'abashinga amateka baserukira umugambwe ntibashirwaho bibereye hanze y'inama nshinga amateka. Mu yandi majambo, itegeko agena ko umugambwe atahuriye n'imikorere y'abashinga amateka baserukira mu nama nshinga amateka. Ikindi ca kane rero, abo bashinga amateka baserukira umugambwe CNL mu nama nshinga amateka bandikiye umukuru w'inama nshinga amateka Daniel Geras Ndabirabe, baragize bati twaguye mu gahundwe tubonye ko inama nshinga amateka yaguye mu mutego w'abashinga amateka 12 muri 32 baserukira umugambwe CNL mu nama nshinga amateka. Ku ngingo y'abo bashinga amateka 13 gusa, Murantunge n'abashinga amateka 13. Ni ingingo rero itubahirije amategeko. Bakaba rero muri iryo kete baraheraje bagira bati mwubahwa murongoye inama nshinga amateka, turabamenyesha ko urongoye umurwi w'abashinga amateka baserukira umugambwe CNL mu nama nshinga amateka ari umushinga amateka agatorwa asa, kandi turacarindiriye yose ntare ntahinyuzwa izotangaza ku ngingo rero izofata, dore ko uwo mugambwe CNL wongowe na Agatorwasa kuba mwemera kuba waritwariye Nestor Girukishaka mu nama muri sentare ntahinyuzwa mu gihugu c'u Burundi. Nuko rero muri CNL vyoba vyifashe, ese Agatorwasa azosubizwa umugambwe wiwe? Benshi barabitegereje, ariko benshi bakavuga ko ari imitego yose bari gutega Agatorwasa kugira ngo ntazohiganwe mu matora ya 2025 hamwe na 2027 matora y'umukuru w'igihugu ategekanijwe mu gihugu c'u Burundi. Reka rero tubandanirize ku bindi bitandukanye bigaruka mu bindi bimenyesha amakuru. Mu kinyamakuru SOS Media Burundi bavuga ku ngorane z'ibitoro mu Burundi. Leta rero ngo yarumiwe imbere y'ubukene bw'ibitoro kuko n'umukuru w'inama nkenguzamateka yabishikirije. Kuri inama nkenguzamateka yarasabye abashinga amateka abashikiranganje b'intwaro hagati mu gihugu gusubira kwemera uruja n'uruza rw'amapikipiki hagati mu gisagara ca Bujumbura ngo mugwa mukuru w'ubutunzi mu ntumbero yo gufasha abanyagisagara kwiyunguruza. Emmanuel Sinzohagera akababazwa n'uko leta itakigira ico ishikirije ku ngorane z'igitoro igasa niyumiwe. Umushinga amateka Murantunge umushikiranganje yajejwe gutwara abantu n'ibintu yari yatumwe ko kuri uwo wa mbere mu nama nkenguzamateka y'u Burundi. Umukuru w'inama nkenguzamateka ntiyanyegeje umubabaro wiwe ku bijanye n'ubukene bw'ibitoro buguma bwisubiriza kandi bugomba kugwiza amezi 42. Ingorane rero zikaba zariyongereye muri aya mezi aheze. Ubu rero ngo baraduza ibiciro vyo kwiyunguruza uko bishakiye atawuvuga ikintu na kimwe. Namwe nk'umushikiranganje umengo mwarumiwe, nta bushobozi mugifise bwo kuraba uko ibiciro vyo kwiyunguruza vyifashe. Igiciro cyo kwiyunguruza i Bujumbura ubu ni 2,500, yashinzwe na leta ari 650. Abaderiva bagishikana abantu aho bashatse batubarije n'ibituro. Ubu muri tagisi barihisha 30,000. Nk'umushikiranganje ajejwe kubahiriza ibiciro vyo kwiyunguruza, nimubona inzira nimwe yotuma tubivamwo canke mugomba ko bidasubira kuvugwa ko? Ndazi ko muza kunyishura ko iki kibazo gihagaze ku bukene bw'ibitoro, nta muti n'umwe wotuma abanyagihugu bahema. Niko rero bivugwa na Emmanuel Sinzohagera, yabitangaje yihebuye cane ku buryo mugane hatayaheza. Sinzohagera rero akaba yarasabye ko hoba gusubira kwemerera amapikipiki hagati mu gisagara ca Bujumbura. Abanyagihugu bahisemwo kugenda n'amaguru kubera kubura amamodokari yo kwiyunguruza bitumwe n'ubukene bw'ibitoro. Yarageze ati genda muvugane n'abashikiranganje bagenzi banyu ujejwe intwaro yo hagati mu gihugu kugira ngo murondere ubundi buryo mwemerera amapikipiki kunguruza abantu. Mutabikoze kandi ari mwebwe mujejwe ibibazo vyo kunguruza abantu, hategerezwa kuboneka uburyo abantu bakoresha mu kwiyunguruza. Uheruka narabaye numvise ko abanyeshuri bacererwa ibibazo kubera
ubukene bw'imodokari zo kwiyunguruza iyo muba mwavuganye n'ubushikiranganji ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu mwari kuraba ukuntu abanyeshuri bunguruzwa n'amapikipiki mukanatora n'umuti w'ukuntu abantu boshika ku buzi ariko ubushikiranganji umengo ntimukibaho ntimukivuga ku ngorane z'ibitoro umengo mwaromewe kuri ico kibazo ninde azokwishura ku bibazo vyacu se umuti uzova hehe bizoherera hehe niko Emmanuel Sinzohagera yasubiriye kugaragaza umubabaro abakoresha imbuga ngurukanabumenyi benshi barashimye amajambo y'umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi abandi babona ko hari amakinga ahubwo yategerezwa guhabwa uruhusha rwo gushika hagati mu gisagara ca Bujumbura kuko n'amapikipiki nyene anywa igitoro pikipiki rero yankiwe gushika hagati mu gisagara n'umushikiranganji wa mbere w'u Burundi Jean Claude Jacob ca muri 2022 ico gihe yari akiri n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano mu biheze rero niho umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi Daniel Girase Ndabirabe yaragabishije ko hashobora kugarukana igihano co gupfa ku bantu bahungabanya ubutunzi bw'igihugu hakagiriza bamwe mu bashinga amateka n'abadandaza kugurisha igitoro mu gihugu c'u Rwanda rero bigakena mu Burundi abaranije agateka kazira muntu n'ak'ubutunzi ntibahengeshanya gusaba umukuru w'igihugu abamwegereye badasiba kuvuga ko habaye impinduka nziza mu bisata bitandukanye no mu buzima bw'igihugu byakene rero amaze ku butegetsi utuma ko inama rukokoma mpuzamakungu ntumbero yo gutora umuti urama kuri ico kibazo ariko rero bikaba ivyubusa makete rero twamwandikiye nta nyishu yaronse niko rero Gabriel Rufyirarongo ya Rukome agaragaza umubabaro abasesanguzi bo mu gihugu namva makungu bahuriza ku kintu kimwe ko Burundi buriko bubaca mu bihe bidasanzwe mu bijanye n'ubutunzi ariko mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yatangaje kwa Minunani Ruheshi mu gihe ahimbazwa umunsi wahariwe wamusubiriye Pierre Nkurunziza ko Burundi butari bwigere bugira umunezero nk'uwo buriho ubu ngubu ntabwo kandi Tanzania Abarundi amajana bafungiye ku butaka bwa Tanzania n'Abarundi rero baje kurondera akazi mu gihugu ca Tanzania bakorerwa amabi atandukanye abadahembwa abandi bagasahurwa bagarutse mu gihugu canke bagafungwa mu busho bwa Kasulu na Nyamisivya mu karere ka Kigoma bahoze rero bahafungiwe bemeza ko Abarundi batari munsi ya 10 bazanwa aho buri munsi ku guserukira Burundi muri Tanzania ni Jeremy Kekenwa Abarundi batari munsi y'amajana 6 bari bafungiye Kigoma gushika mu mpera za Rusama 2024 Abarundi rero bamaze gukorera imyuga itandukanye muri Tanzania bahura n'intambamyi nyinshi bagasigura ko Abarundi ibihumbi babajabuka baja kurondera akazi buri mwaka kugenda bemeza ko atangorane n'imwe bagira bahoze rero bakorera muri Tanzania babwiye ikinyamakuru SOS Media Burundi ko bitangura kugorana mu mpera z'amasezerano y'akazi canke mu nzira bagaruka hamwe rero mu bakoresha ngo baradukoresha imyaka 2 canke 3 bitwaza ko bazoturiha mu gihe tuzoba dukeneye gusubira mu gihugu cacu ico gihe rero giheze baca bahamagara abawana mugambo canke igipolisi bakatwagiriza ko tudafise ibyangombwa mu ntumbero yo kutaturiha umushahara wacu ko biganwa n'umwe muya abagabo b'Abarundi aturuka mu ntara ya Gitega hagati mu Burundi yakorewe ayo mabi abandi Barundi rero harimo abakozi bo kwisize bavuga ko bahembwa gusa baca babatega imitego hafi y'urubibe mu gihe basubiye iwabo rimwe na rimwe rero ngo abakoresha bacu baraduhana amafaranga ariko abawana mugambo baca badutera imitego hafi y'urubibe bakadusabura amafaranga yose dufite niko bivugwa n'Abarundi bahoze bakorera mu gihugu ca Tanzania ndi inkuru rero nayo irimyo imyidogo ikomeye cane banywanyi bacu mudahwema gukurikira iyi mbonesha kure ya Hejuru TV turabakengurukiye cane ntimuze gucikwa n'andi makuru tuza kubagezaho uyu munsi wose turaza kubana muri byinshi bigiye bitandukanye makuru avugwa muri politike hagati y'akazi na muntu ubutungane ubutunzi vugwa mu kibano vugwa ku ngingo zigiye zitandukanye bigaruka cyane ku mbuga ngurukanabumenyi n'ibimenyesha amakuru hamwe n'ayandi makuru menshi tubatohoreza
dufashijwe n'amasoko yacu dufise hirya no hino. Imana ibahezagire, turaza gusubira kubana.